Un felis i dushi anochi kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djaweps shete di novèmber 2024 i pa mi mi Sulen Eugenia Gumbs un plaser imenso pa un bia mas ta aserka bo presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, gobièrnu ta buska solushon pa kandela na landfill. Titular den region E detenshon resien di parlamentario Martines ta un prueba serio di integridat nashonal di Kòrsou. Segun minister Chong ta bisto ku e úniko meta di algun miembro di parlamento ta pa destabilisá pais Aruba. Oponente polítiko ta duna informashon inkorekto tokante debe nashonal. I titular internashonal Presidente Biden ta elogiá integridat i balentia di Harris. Kasonan penal kontra Trump lo disparsé. Titular deportivo den UEFA Champions League Mbappe no a keda selekshoná pa hunga ku Fransia. Televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ai, la mi strika koke lie lie pasobra mi tin kamin di bai. Bo sa kiko malesa poko dia ei, ku si bo hinka bo heri strika den koriente e ta hala masha koriente mes. Bo sa, mi tambe a lesa algu asina poko dia ei. Si bo ke spar koriente, strika tur bo pañanan den un bia, no unu awe i e otro mañan. Ma kere mama di mama tin purá pa bai. Mira ki mucha, ora e resibo di web e bin haltu no, min ke niun hende mustra dede riba mi. Let's do it together. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia y nos ta haci e pase pa nos informenan for di Boneiru. Diputado Nina Den Heyer a indiká ku gobièrnu ta atendiendo e situashon di kandela na landfill di Selibon huntu ku Salubridat Públiko. E ta sigui e situashon di aserka. Ta petishon pa midi pa prevení i klarifiká konsekuensianan di e kandela. Bon, di mes nos tambe a wòrdu informá di e situashon i eigenlijk for di bia pasá tambe e parti di Salubridat Públiko a pidi atenshon pa esaki. Manera señor presidente tambe a trese dilanti, e parti di Salubridat Públiko tambe ta den e, na mi bisa, e struktura, e organisashon ku tambe ta sinta na mesa. Den e kaso aki di Salubridat Públiko tambe tin e petishon pa hasi e midimentunan i tambe a yuda ku formulashon di kiko e konsekuensianan por ta, kiko ta e medidanan ku por tuma. E ta algu ku mi ta kere nos tur sa ku bo mester, nos mester tum'el na serio. Mi ke men bia pasá i e bia aki ami ku mi koleganan mes nos a bai ei banda tambe. Anto un ratu so bo ta einan bo ta sinti e efekto. Dus e ta algu ku nos tin ku atendé na serio i mi ta sigur ku nos ta tumando e pasonan manera mester tuma nan pa asina nos Por tuma desishonnan bon i bin ku solushon, no un solushon manera a wòrdu trese, a wòrdu papia un ratu manera pleister, pero solushon duradero. Diputado Clark Abraham a detayá ku den situashon di krísis e gezaghebber ta tuma e lead i ku e kolegio ehekutivo ta atendé parti preventivo i sostené desishonnan ku gezaghebber ta tuma. Señor Abraham ta agregá ku últimamente promé ku e kandela tabatin kontròl kaba den área di landfill. Señor Presidente, ta tin algun pregunta ku tòg mi ke kontestá. Promé la mi sali aklará. N'e momentu aki ku ta den situashon di krísis, gezaghebber ta esun ku ta in lead. Kolegio Ehekutivo ta mas den e parti preventivo anto lange termijn. Na e momento ku bo tin un situashon di krísis òf posibel krísis, gezaghebber ta esun ku ta tuma lead. Nos komo BC ta ei pa sostené e posishon ku gezaghebber tin ku tuma den esaki. Mi ta kuminsá ku un pregunta ku ta tin tokante di VTH. E kòntròl ku ta tin netamente e dia ku kandela a subi atrobe òf a kuminsá atrobe. En bèrdat tur siman tin kòntròl. E kòntròlnan ta un trayekto basta largu di e problemátikanan ku tin na Selibon. Manera ta konosí pa Konseho Insular djaluna último nos a manda entre otro un kontesta riba e rapòrt di ILT, karta di Rijksvertegenwoordiger, pero huntu kuné boso a risibí tambe e voornemen tot last onder bestuursdwang ku Gobièrnu di Boneiru a pone riba Selibon. A base di esei bo ta mira kuater kategoria ku nos tin un last voornemen òf last onder bestuursdwang riba dje. Anto den esei tambe un parti struktural ta kontrolá regularmente kon ta kumpliendo. Riba e dia en kuestion ku ta ayera tabata tin kòntròl, anto e pregunta ta ta ku ta tin algun pekuliaridat ku a tuma nota na e momentu ei. Loke ku tuma nota na toezicht en handhaving tabata ta, ta tin un bòshi di plèstik, Nan tabata no serka serka di e tankinan di zeta, pero den e bisendario einanan, pa kasualidat e dia ei awaseru a kai, keme nan tabata muá tambe. Esei ta lanta serka nos tambe e inseguridat ku e ta un tiki straño ku nan por a spontan sende na kandela nan mes. Nan tabata muá den momento ku Tosi Handhaving a bandoná e sitio. Esei a sosede den atardi, den namiddag. De inspectie? Ja. In de mainta? Mainta, ochtend. Mainta nan a hasi inspeccion, anochi tabata tin candela netamente na e plasticnan ey. Ta tin algun mas pregunta tambe? Pregunta ta ki dia y con Colegio Ejecutivo, no ta tin otro peculiaridad Concejal Dirks, fuera di esey. Ki dia y con Colegio Ejecutivo ta bay pone salubridad publico riba posicion number uno, number uno? Vraagteken, uitroepteken. En todo caso, señor presidente, ami no por papia di prome ke esey, pero riba binticuater di october binti bintitres, salubridad publico ta number uno. Pasobra Colegio Ejecutivo den un di e prome reunionnan cu sinta cu APL mes, sinta na BNO, kantoor di BNO, ora nos tende storia di e habitantenan, bisa francamente bo ta keda un tiki preocupa di e situacion cu tin cu honestamente sinta diescuater aña den e sala aki nunca e mensahe yekinan. Ku ta e situashon ei no ta pasando den dje. E tempu e diskushon ta bai over di un incinerator ku mester sende òf no sende. I e diskushon ke e dia despues mester hasi tèst, anto e habitantenan ta preokupá ku lo bai hasi tèst tanten ku nan tin hopi overlast esei. Basá riba esei Kolegio Ehekutivo den kolaborashon ku Gezaghebber nos a. Papia ku Selibon pa no sende e incinerator, anto mester a bin ku midimentu pa por a evitá esaki ku lo tin daño pa ku e habitantenan. I Clark Abraham a informá ku e Konseho Insular a aprobá un prosupuesto pa salubridat públiko pa aña 2025 te 2028. Mientrastantu tin un petishon pa investigashon di RIVM ku ta den man di Ministerio pa Hulanda aprobá. Señor Presidente, ayera pa casualidad Conseho Insular a stipula un presupuesto tambe di mas aña 25, 28 caminda cu ta pota 1.5 miyon adicional pa salubridad publico. Pasobra salubridad publico ta no un di nos prioridadnan, ta nos prioridad. No ta por nada cu den e prome presupuesto nos a presenta nos ta amplia e presupuesto di salubridad publico cu casi dobel di locual ke tabata historicamente na Boneiru. Di dos pregunta ta, Señor Presidente, ki dia RIVM ta bin hasi investigashon? Esei Gezaghebber a splika kaba en todo kaso ke proseso ta, pero pa ta klarito di esei e petishon a sali kaba en todo kaso pa hasi investigashon. Wak, nos no por bisa RIVM òf nò, no lubida RIVM ta traha pa gobièrnu di Boneiru, ta traha gobièrnu di Reino. Tin un petishon a sali, Ministerio na Hulanda tin ku duna aprobashon. Pa RIVM of kualke un di instansianan aki por hasi investigashon i nos ta wardando riba e aprobashon aki. Dikon hendenan no por bai ku nan bestianan di kas ora tin evakuashon? Kolegio Ehekutivo ta na altura ku hendenan ta pone nan mes bida na peliger? Manera mi a indiká Den e kaso aki di krisis etc. Kolegio Ehekutivo no ta aan zet. Ken mi ta mira e ta hasi pregunta na Kolegio Ehekutivo, pero Kolegio Ehekutivo no ta aan zet. Lokual si mi ke aklará ta lo siguiente, nos tur sa e skarsedat di kas i bibienda ku tin na Boneiru. Ke men ora bo ta purba evakuá bo ta purba di salbaguardiá mas tantu posibel tur hende i e animalnan kaminda ta posibel. I nos tin diálogo ku APL tambe riba esaki, kiko ta posibel, ki ora no. Anto kiko ta e e e kon leu por por bai pa evakuashon? Pero mi ta kere e diskushon di habitashon ta algu ku un un kombersashon ku nos lo tene mas largu pa kasualidat. Ayera ta tin kandela anochi, ayera meinta nos a sinta ku APL papiando riba entre otro e karta ku nan a manda públiko i alabes tambe e perskonferensia ku nan a tende un siman promé. I nos a bin ku sierto palabrashonnan. Awe meinta, eigenlijk, representante di APL huntu ku e programa manager di Duurzaam Afvalbeheer lo a bai bishita Selibon pa wak e situashon pa yega na palabrashonnan kon por mitigá e overlast ku tin. Dor e situashon di kandela ayer anochi, di mes mi ta kere ku tur hende ta komprendé ku esei no por a sosodé awe. Nos a palabrá ku otro tambe pa tin un diálogo struktural entre APL huntu ku e Programma Manager Duurzaam Beheer, huntu ku e ku PG, anto huntu tambe ku Toezichthandhaving pa den kolaborashon i palabrashon ku APL traha un stappenplan pa bai dilanti. I den otro informe nos tin ku TCB den kolaborashon ku Entidat Públiko Boneiru, Bonaire International Airport i Bonhata a yama bon bini na e promé buelo di JetBlue ku su avion Airbus A 350. Direktor di Tourism Corporation Bonaire, Miles Mercera, ta amplia. Awe trobe un dia grandi, un dia ku hopi emoshon. Ora e avion a baha hoy atrobe ta manera bo gemoed ta yena. Bo ta realisa kon grandi e proyekto akinan aki ta pa Boneiru i tambe pa pueblo boneriano. E dia tabata amazing, e vuelo a bai perfecto, e celebracion tambe na New York tabata perfecto, henter e team tambe a bini tambe, tin un team grandi di JetBlue a bini pasobra pa prome bia nan a bini Boneiru, yen di pregunta den avion, hopi nan ke sa mas di Boneiru, nan ke sa kiko pa hasi, dus e ta echt un dia no solamente historico pero tambe ku kaminda nos ta hopi orguyoso ku nos ta Boneriano ando ku e banderanan den avion ku train a ricibi ta algo hopi bunita. E sali for di JFK direct pa Boneiru. E ta dos bia pa siman. Awe ta e dia di djamars, anto ku djasabra ta e siguiente buelo. Anto e ta year round, anto e buelo ta dura algun eigenlijk kuater ora i mei. Awe lo bai un tiki mas lié, e pelotanan tin ki manda un jeitu, e dia ta bai hasi mas lié, pero e sali on time. Ta tin bo ta haña free wifi, bo ta haña unlimited chips, bo ta haña ku bebe inkluí, dus ègt un eksperensia hopi úniko. JFK New York pa hopi aña nos a bin ta papia riba dje ku ta importante un merkado di enfoke. E masterplan turístiko foi 2017 a papia ku nos tin ku tin buelonan for di merkado Tri-State Area i awe nos a logra esaki despues di hopi tempu di trabou duru. Anto awor aki bo ta mira di bèrdat avion para akinan ta un logro hopi hopi grandi di Boneiru anto mi ta ègt yama danki na pueblo di Boneiru ku a kere den e proyekto. Hinter aña non stop e ta kuminsá bula awor aki. aki, anto e ta sigui bula tambe, dus no ta kuenta ku ta pa luna di desèmber so ku yanüari, hinter aña. Esaki ta un parti mas importante ainda, e trabou duru awor aki nan t'ei pa mantené buelonan yen. Awe nos tin 130 i piku pasahero ku a yega, dus nos hopi kontento di esaki, pero fuera di esaki e trabou mas duru ta bin kuminsá awor aki, invertí, hasi merkadeo. Hopi hende no sa mes unda Boneiru ta, nos a papia awe riba ABC Islands, unda Boneiru ta e bay. Pero nos tin ku traha duru ainda pa haña e rekonosementu pafó pa nan sa ken nos ta tambe. Vicepresidente di Network Planning i Airline Partnership di JetBlue, David Jen, a splika ku pa agregá un buelo nobo ta pidi hopi esfuerso. Señor Jen tambe ta duna detaye di e servisio di JetBlue entre Boneiru i Merka ku ta ofresé durante su buelo. I want to thank you guys for your persistence, your efforts, your partnership over the last few years that played a big part in getting JetBlue to Bonaire. So thank you very much for that. I also want to make sure I thank the JetBlue crew members who have made this launch possible. It takes a ton of work to get a station started, to launch a new market, and without their efforts and dedication, we wouldn't be here today. So thank you for that. We're really thrilled to be here to celebrate this exciting occasion. JetBlue's first flight from New York JFK, or actually, I'm celebrating now the first flight from Bonaire Flamingo International to New York's John F. Kennedy International Airport. Huge, huge applause for everybody. Thank you for everybody for making this happen. It's amazing to think of an airline like JetBlue. We were an idea 24 years ago. Today, we're the sixth largest airline in the United States. We fly to over 100 destinations across the US, the Caribbean, Latin America, Canada, Europe, and with this flight today, Bonaire. Come on, Bonaire! I guess I had to enunciate more. And as a matter of fact, today JetBlue becomes the only airline providing nonstop service between JFK and this beautiful island. We will introduce to you great fares, exceptional service, a better option for traveling from Bonaire to the United States. So thank you for that. Launching new routes like this is a big part of JetBlue's future, but it also provides opportunities for our customers for a broader variety of tourism opportunities and for visiting friends and family. As well as nonstop service to New York, we'll provide connecting service beyond JFK to many other destinations. So this isn't just a single flight to New York or 2 days a week. It's a lot of connecting opportunities. We at JetBlue don't think customers should have to choose between exceptional service and low fares. We provide both. I Marter van der Scheer, direktor di Bonaire International Airport, a indiká ku e vuelo inougural tabata eksitoso i ku tur hende ta kontentu ku e ruta ta finalmente un realidat. Señor van der Scheer a agregá ku a tuma hopi preparashon i kolaborashon ku vários partner pa logra e vuelo. Het was, nou, het was zeker niet rustig. Hij zat aardig vol. Het was heel gezellig. En we zijn gewoon hartstikke blij. Nou, er waren wel een paar lege stoelen, maar het is een succes vooralsnog. We zien goede ticket sales. En het is gewoon een heel groot project wat we al een aantal jaren hebben voorbereid met elkaar, met alle partners op het eiland. En nu is hij er. Nee, als je JetBlue opbelt, dan vragen ze eerst, ja, waar ligt dat eigenlijk, Bonaire? Dan ga je heel veel erover vertellen, dan ga je data met ze delen. Dan toon je eigenlijk aan, er is echt wel een markt hier. Ja, vervolgens wordt het een stukje commerciëler. Dan zijn we in vervolggesprekken geraakt. JetBlue zat ook nog met een enorme merger een paar jaar geleden. Dus daar hadden ze ook hun handen vol aan. Maar uiteindelijk hebben we de knoop doorgehakt. Ja, dan moet je nog tickets gaan verkopen, marketing gaan doen. Operationeel moet je alles voorbereiden. Dus het is een enorm project waar echt tientallen mensen aan hebben gewerkt op het eiland, maar ook aan de kant van JetBlue natuurlijk. Ja, we kunnen de airlines die deze week nieuw zijn gestart, die kunnen we gewoon een plekje geven tussen de andere vluchten. Dus dat is geen probleem. Maar we moeten de airport wel verbeteren en een stukje vergroten. Daar werken we de komende jaren aan. De komende maanden komen er weer allerlei kleine en grote projecten in beweging. We gaan security lanes vervangen. Dat levert ook extra ruimte op in de vertrekhal. En we gaan nog vele aanpassingen doen. Dus we zitten niet stil. We werken zeker aan Zuid-Amerika, maar je hebt helemaal gelijk. Noord-Amerika is ook een belangrijke doelgroep. Met toeristen die echt wat meebrengen om op het eiland uit te geven. Maar we kijken ook naar Zuid-Amerika. We willen al een paar jaar heel graag een verbinding met een gateway, bijvoorbeeld Bogota of Panama. Zodat je niet alleen naar die grote stad kan, maar ook door kan vliegen naar de rest van Latijns-Amerika. Televidente oyentenan, nos ta ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk, nos tin mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di heru ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me, and so you only tell me perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. Tune in to the Big Life Nature Quiz Kids Edition 2024 replay. Saturday, November 9th at 6 p.m. on Energia TV. Check us out via Curwatch, Sci-Fi Stick, Roku, Aruba, Satar Channel 55, Bonaire, Telbo Channel 2, Curacao, Flow Channel 9, St. Martin, WTN Channel 222. Big Live Nature Quiz Kids Edition 2024 replay on Energia TV. Paso t'aki tin bon energia. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Den torneo internashonal di beach volleybal Norkeka na Boneiru, ekipo di USA i Canada a dominá i keda den top tres i a bai ku medayanan di oro, plata i brons. It was good. They were really good competition and it's been a really fun weekend here. Yes, it is. It's beautiful. Because the plane brought me here, otherwise I wouldn't have found found it. It's very small, but it's it's beautiful in its in its size. The people are also just so I mean, if, just after that presentation, it made me want to tear up just knowing how much it meant to people here. So it was really special. Everyone has been very gracious and kind, and it's been really fun. Um, I think that as the weekend went on, the competition got better and better like as we progressed throughout the weekend. Thank, Thank you, you so much. Thanks for everything. Uh, it was a great game. It was um, a little bit uh, that we pulled away in the first set and got a pretty good lead. And but they're a really good team and they're great at making adjustments. So they got their big lead in the second game, and we were not surprised when we went to a third. We played them a lot of times, and that always seems to happen. So um, we were prepared and got to take away a win, which was nice. Yeah. yeah, we've been playing against those guys for a long time, and uh, that team always puts up a big fight no matter how big you win in the first set. We just knew like the second set would be tough, and then it went to a third set, and that would be tough as well. We pulled it out. Stoked. It's tough to beat a team twice in the same tournament, but uh, we got it done. Yeah, it was, it was, it was a battle. It's, it's hot out here too, so it was tough. Yeah, I guess so. I don't know. We just tried to you know play as hard as we could every game and, and not focus too much on you know what was happening and who our next opponent was. We just tried to stay in that game and and get as many points as we can. Um, so far, it's been really great. We we haven't gotten a chance to really explore yet because we've been playing, but we have a free day tomorrow. Yes. So we're hoping to get some diving in. Um, never really gone before, Yeah, but some snorkeling as well, and just be out on the water because that's the most like some of the most beautiful water I've ever seen. So we'll be out tomorrow and explore a little bit more. So. thank you very much. This was such a great event. I had a great time. Thank, you. Thank you for having us. It's been a blast. Thank you so much. I'll be back. We'll be back. Yeah, we go. have it next Yeah, year. let's We're go. coming Next back. year. Absolutely. Presidente di BOVOBO, Gisette Emer, a ekspresá su gran gratitut pa presensia di atleta i kolaboradónan ku ta stimulá atletanan i ta sigui trese mas eksperensia i desaroyo den beach volleyball. Tambe a resaltá gratitut pa ayudo di Casova i Norkeka ku ta duna oportunidat pa krese. As we hosted this event, we are very grateful and really proud of having you all here, helping us to motivate, stimulate, and give our um, athletes more experience to continue to play beach volleyball. But that, I must admit, it has all been with help of our mother organizations, Kasova and Orsika. And we have, we have made something special for Mr. Mushtaq because the last seven years, we the only thing we could have done is because of him. He was a great advisor. He is a great advisor. And you all know when you have an advisor, you have a teacher, you have a father. And that is what he has been for us, guiding us, motivating us. Of course, we get that finger from, hey, watch out, you need to consider this, but it's your decision. I'm only your teacher. And we are very grateful for all that his motivation, his patience, don't forget that, and all he has been doing guiding us because after all you us are the ones that has to do it so with that we decided to have a recognition and honoring him today for standing by us the last seven years we thank you mr mushtaq Recognition to his unconditional guidance, support, perseverance, patience, dedication for the development of volleyball in the Caribbean region and the world. Wow. Anyway, um, I can't do this without you. And as I always tell Hisset, that we can never be great leaders or, or a leader without followers. And it's easy when we have good followers. Like I said to the team today, I was so relaxed at this environment because I had great people working with us. And you are the athletes made it really much more special because you understood, you tolerated, you were patient, and you smiled. And I appreciated that so much. And I really appreciate you guys for making this event a success. Bonaire, with a, with a country of just under 20,000 people, were able to pull off this. And I think you had fun. I was I received good comments from all of you, and I never see a grumpy face, even if Jake didn't get it, the bus on time, but but I never saw a grumpy face. And um, but all in it, we, we, we I felt really nice working with all of you, and we had a good event. So it's my hope that next year we're going to come back. Yes. yes. And it's going to be even better because they have learned a lot. And from all the knowledge that you have taught them, they will be able to improve and just do it better. I televidente oyentenan, nos ta pasa pa nos informenan den region. I for di Kòrsou nos tin ku e detenshon resien di parlamentario Michelangelo Lo Martinez, lider polítiko di partido KEMP, ta un prueba serio di integridat nashonal di Kòrsou, segun lider polítiko di par, Quincy Girigorie. Bon, na mi kuminsá na bisa ku mi enfoke no ta riba hende, nunka riba hende, pero semper riba issue. E persona aki, señor Martinez, ta sospechoso i den e kaso aki e ta inosente te momento wòrdu probá kontrali. Sinembargo e realidat ta ku un persona ku ta sostené un gabinete, ku ta yabi di un gabinete anto ku ta wòrdu sospechá di echonan asina grave manera trafikashon di droga i den e kaso aki labamentu di plaka, ta manda un señal hopi robes pa loke ta trata e integridat di e gabinete, koalishon i tambe Parlamento di Kòrsou. E p'e motibu ei pa ami ta importante pa Prome Minister sali duna kara i mustra kon e ta mira e na mi e mancha di integridat serio aki riba su gabinete i riba gobernashon di Kòrsou. Sigur sigur. Un bia mas e hecho aki i sigur si nos toler'é. Paque riba su mes e hecho ta detené un parlamentario pa sospecho dje temanan aki ta mancha e imagen di politica na Kòrsou general i di tur politico. Esei ta un realidat. Ora hende ta yama nos corupto, hende ta yama nos criminal, logicamente e detencion aki no ta yuda. Maske un bia mas ainda no a determina si e persona ta culpabel of no. Pero mas aun ora ta trata di koalishon i di gobernashon e ta bira mas grave i ta lógiko ku e tipo di kosnan aki ta daña e imágen di henter gobernashon di Kòrsou i henter polítika na Kòrsou. Dus sigur sigur e ta un mancha, e ta un página skur i e ta un mancha riba e imágen di integridat di nos polítika en general i di nos gobernashon en partikular. Pues Ana, mi bisa asina aki, mi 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 tira un bista riba gobernashon, mi ta kere e gobièrnu aki bèrdat kontinuamente hinka su mes den problema ku integridat. Nos tur ta kòrda e problematika rondó di CPR ku gobièrnu a negoshá ku falsifikadó di dokumento, apesar ku nan tabata sa, nan a duna nan Bullenbaai pa atendé kuné, nan a dal gobièrnu palu. Pasobra nan a usa Bullenbaai pa por negoshá den petroli kontrabrandiá di Venezuela. Despues gobierno a bai atendé ku Telechea ku tambe a resultá entretantu detené pa sospecho di krimen. Ma huntu ku esei bo tin un minister ku ta wòrdu sospechá òf ku ta den bou di investigashon tékniko pa loke ta trata violashon di lei pa eksonerashon ilegal di belasting. Pues ta hopi echo di integridat ku e gobièrnu aki ta atendé ku hendenan ku ta wòrdu sospechá di dje. Dus mi ta kere sigur e ta duna un bista ku e gobièrnu aki no ta mira e tuma integridat na serio. Anto e ta un señal hopi, hopi robes pa nos pueblo en general i pa imágen di Kòrsou tur kaminda rònt. Aruba a tuma un posishon fiho kontra korupshon i kontra falta di integridat i gobièrnu di Kòrsou no a hasi esaki. Gobièrnu di Kòrsou a mustra ku nan ta dispuesto na komprometé integridat pa sigui goberná. Loke mi por bisa ku Aruba Aruba a tuma un posishon fiho kontra korupshon i kontra falta di integridat i nos gobièrnu no a hasi esaki. Nos gobièrnu a mustra ku nan ta willing pa kompromise integridat pa keda goberná. Anto mi ta kere esei ta un señal kla pa resto di komunidat ku ta koi skonde tin ku ta willing pa tuma e pasonan aki. Ami no por bisa ku ta mihó pa kanta elekshon paso un bia mas un ta esei ta e meta. E meta ta un gobernashon hustu, un gobernashon ku ta sirbi e pueblo, pero un gobernashon íntegro tambe. Anto esei mi ta kere ta e señal ku e gobièrnu ta mustrando pueblo ken e ta. Anto ku ta un señal hopi kla, si e pueblo ke un gobièrnu íntegro, anto e ora ei MFK ta e último partido ku nan por vota. Nunka enfoká riba hende, semper enfoká riba e esho, pero e tema di e sospecho di trafikashon di droga pa ami ta un kos ku no por wòrdu tolerá den koalishon. Ami lo mesun kos ku Minister Presidente di Aruba, lo a fiha un posishon i lo a bisa esaki ta inaseptabel, anto lo mi move dilanti sin sosten di señor Martinus. Un bia mas, ku tur respèt pa persona, pero e sospechonan aki ta asina grave ku nan ta pone un mancha grave riba integridat di pais i segun mi esei no ta aseptabel. den gobernashon. Mi ta kere e tema aki ta sufisiente grave, anto ya, ami mes lo manda un karta pa Minister President tambe riba e tema di si e detenshon aki tin implikashon pa e screening di integridat di e kandidato di partido KEM, pasobra mi ta kere esei tambe ta un tema hopi relevante. E partido politico di KEM ta pensando su siguiente pasonan despues di e detencion recien di su lider y miembro di parlamento Michelangelo Lo Martinez. Partido KEM a ekspresá di ta di shòk riba medionan sosial na detenshon di su fundadó, suprayando su kompromiso ku hopi tempu kaba pa sostené desbentahanan na Kòrsou. Meskos ku KEM tabata tin oportunidat pa demostrá su balornan i vishon, nos ta enfrentá e insidente lamentabel aki, e partido a deklará. Durante un reunion di direktiva di partido kem, miembronan a diskutí kon pa sigui bou di e sirkunstansianan inesperá aki. Koordinadó di e partido Anthony Godett a indiká su boluntat pa intervení komo un remplaso pa Martines den parlamento, pero a enfatisá tambe ku e desishon na final ta keda serka Martines mes. I nos ta ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Temporada di fiesta ta na kaminda i ta importante pa bo risibí tur regalo pa bo ser kerínan na tempu ku Izo. Hasiendo uso di sea nos servisio di e-zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLive. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Ezo. Pa mas informashon, yama nos na shete diesshete, seis un seis un òf bishitá www getizo punto com. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bek den nos sintonia y nos ta pasa pa nos prome informe for di Aruba. Durante un konferensia di prensa, Minister Chong a duna di konosé ku e redukshon den e tarifa di koriente ku 4.2% no ta algu di kampaña. Ya kaba na mart di aña 2023 tabatin un redukshon di un poko mas ku 7%. I ademas, segun Minister Rocco Chong, esaki tabata algu ku señor Glenbert Croes a bin ta trahando riba dje pa algun tempu kaba. Bueno, mi mi mester bisa ku mi ta kere ful e proseso wòrdu spliká dor di profeshonalnan. Na na promé lugá mi ta kere ta bon ku un desishon ku wòrdu tumá ta unu responsabel a base di e análisis di e sifranan. Manera mi mes a anunsiá awor ei tambe esaki ta e promé redukshon. Tin diferente proyektonan den pipeline. Siman pasá por sierto m'a hasi un site visit tambe na web kaminda m'a haña un presentashon di tur e diferente proyektonan ku lo ta benefisioso tambe pa nos lo por sigui redusí den futuro serkano e preis pa loke ta e redukshon di e tarifa. Dus e análisisnan ku nos a tin awor aki, e auditsnan ku a wòrdu hasi a indiká ku pa awor aki e promé redukshon, 4.2%, lo ta unu responsabel. Loke Minister Croes e tempo ei kisas no ta peor di varios luna, augustus, mi ta hera juli, den zomer, ta tin den su netvlies ta completamente eroneo? No, mi ta kere atrobe. Una bes bo hasi bo análisis na manera bo mes ta indiká, e ta un proseso ku a tuma lunas. Obviamente sifranan por kambia dependé di manera bo a spliká, dependé di e análisisnan ku ta wòrdu hasi kada luna pa loke ta e begrotingsuitputting per kwartaal tambe. I akinan lo por tin kambionan. Mi ta kere loke ta importante pa indiká ta ku e redukshon ku a tuma lugá awor aki ta unu responsabel, a tene kuenta ku tur e entidatnan, a tene kuenta tambe ku e audit eksterno ku a wòrdu hasi. A tene kuenta ku e parti legislativo tambe pa nos ta sigur ku e desishon aki por wòrdu tuma. I mi ta kere esei ta lokual ta importante. Mi mester bisa manera a wòrdu trasí padilanti dor di tur hende inkluso kolega minister tambe. E ta algu ku señor Glenbert Croes a inisiá di basta tempu. E no ta e promé redukshon ku el a logra kristalisá, e di dos redukshon. I esaki ta manera tambe ku nos lo sigui traha den futuro pa nos por sigui redusí e tarifa. E timing Bo por bin interpret'é ku e tabata kisas un kabai di kampaña. Minister ta di akuerdo ku esaki? No, pa e motibu ei mes, nos a hañ'é hopi importante pa awe nos por duna un splikashon i pa e splikashon no bin solamente di Minister Wever i mi persona, pero pa e profeshonalnan di kada entidat tambe por splika i konfirmá ku e ta un proseso ku a inisiá algun luna atras kaba i a base di e análisisnan ku ta wòrdu hasí dor di kada entidat, e profeshonalnan, A base di análisis eksterno ku a wòrdu hasí, e redukshon awor aki ta ota unu responsabel. I mi mester bisa tambe, nos no mester lubidá ku elekshon eigelijk ta ota plañá pa otro aña. Dus e echo ku awor aki e redukshon ta tuma lugá, eigelijk no ta un kabai di kampaña, pasobra elekshon eigelijk ta ota programá pa 2025 i esaki ta E resultado di un proseso di algun lunas ku ta kulminá awor aki. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a indiká ku no tin metementu polítiko ni direkto ni indirekto den Ministerio Públiko. Mirando ku OM ta un instituto outónomo i independiente, gobièrnu no lo mete i no lo por mete den ningun investigashon. Te lòs di esei, un parlamentario ta haya ta bon pa akusá Gobierno di ta mete den Ministerio Publico. Señor Presidente, e no a bisa kico, e no a bisa con, y mi ta ripitié, Ministerio Publico ta un instituto totalmente independiente y autonomo. Ministerio Publico tin su trabou y e ta ancra den ley. Awor cu Ministerio Publico tin un caso contra dje, e no mester rabia cu henter mundo, e mester carga su responsabilidad mane otronan a cargu'é. Señor Presidente, awe mi a pidi colega Minister Rocco Chong pa bin cu mi pasobra e acusacionnan falso, sin base, di oposicion, Marisol Tromp, Aquanet Gon, Miguel Manzoor y un chiskin awor y tambe Benny Zievinger. Nan ta kere cu ta un atake riba mi, Señor Presidente. E no ta. Ami ta politico y mi ta defende mi mes. Pero prome cu tur cos e atakenan aki di hendenan aki riba Ministerio Publico, Señor Presidente, Ta di lamentá. Parlamento mester realisá ku bo no por ataká Ministerio Públiko ki ora bo haya smak. Dor di bisa ku mi ta mete, klaro, bo ta purba hinka ami den un situashon polítiko, pero bo ta purbando tambe di pone Ministerio Públiko den deskredit pasobra segun bo Ministerio Públiko ta permití mi pa mi mete. P'esei. Mi kier a pidi kolega Rocco Chong pa adresá e tema aki anto despues ami ta bai den e otro parti. Minister Rocco Chong na su turno ta indiká ku tin atakenan direkto kontra OM, Korte, Landsrecherche i Kuerpo Polisial ta simplemente inakseptabel. E tipo di akshonnan aki ta destabilisá bo pais. Minister Chong ta kondená e akusashonnan aki. Señor Presidente, mi ta haña e desaroyonan aki hopi, pero hopi preocupante. Y ayera durante di un conferencia di prensa mi a menciona esaki y esey ta e motibo di con mi por bira poco emocional ora nos ta trata esaki. Pasobra atakenan, Señor Presidente, directo contra di Ministerio Publico, contra Corte, contra Landsrecherche y Cuerpo Policial ta simplemente inaceptabel. E ta destabilisa ful bo pais, e ta destabilisa nos estado di derecho. I ami tur dia lo keda kondená esaki. Señor Presidente, ora mi skucha remarkenan di señora Gunn den e introdukshon ku e no ta pidi pa toelichting, e no kier haña informashon. Ora mi skucha Benny Sievinger bisa ku e no a bin pa haña informashon i splikashon, e ora e ta bisto, señor Presidente, ku e úniko meta ta pa destabilisá e pais aki. Anto, señor Presidente, esei simplemente ta inakseptabel. Ora mi tin un parlamentario manera señora Tromp, ku tin hopi aña di eksperiencia ta pidi un reunion aki pa supuesto metemento den Ministerio Publico pasobra DRH a pidi informacion den un caso. Na 2006, señor Presidente, tin un protocol. 2006, señora Marisol Tromp tabata minister. E sa di e protocol aki. E protocol aki, por cierto, a wordo poni ter inzage, señor Presidente. I mi ta puntra mi mes ei ora, kiko ta e motibu dje reunion aki, señor Presidente? I nos por hacié un OB, nos por hacié un OV, a nos lo brinda tur informacion, pero e ta mustra si kiko ta e intencion dje parlamentarionan aki. I mi no por caba di comprende e politica nobo cu supuestamente nan kier hiba, un politica nobo al caso, caminda bo kier informacion pa bo por hiba bo debate riba nivel, Pa bo por hiba bo debate riba facts, anto bo no kier haña toelichting, bo no kier haña informacion, bo kier un OV pa di e forma ey simplemente bo por baha un minister. Loke ya caba parlamentario Gerlien Croes a anuncia dia cu colega Andy tawata aki den. El a bisa awe abo ta bay I despues kada un otro minister ta sigui. E djaluna kuater di novèmber, durante konferensha di prensa, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a elaborá riba e komentarionan hasí dor di parlamentario Mike Eman enkuanto e debe nashonal di pais Aruba. Ta importante pa refutá informashon inkorekto ku no ta ku ta wòrdu difundí i mi ta el a pone mi kòrda riba un palabra di e manipulashon e ei manipulashon di señor Eman. Nos a weita awe pues ku señor Eman komo lider di e partido den oposishon e lider di oposishon ta usa un grafiko bieu pa asina purba bruha tera ku e debe a sigui subi. Mi kier bisa den palabra mas krioyo posibel ku Aruba tin dos aña sin presta un depchi. E Aruba tin dos aña ta pagando debe y esaki e logica ta cu e debe ta baha manera cu nos a mira. Ya nos tin dos aña ta bahando e debe mi ke mustra un di e graficonan cu ta e grafico cu señor Eman a usa durante di e ke ta usando durante di su campaña. Si mi por haya e prome slide cu ta mustra cu el a para su su conteo te na e prome cuartal di binti 23 cu bo ta mira un aumento chikito di e debe. Sin embargo, E no a duna e ultimo, of ban pone ni ni sikiera e ultimo, pero ban pone kompar'é ku e promé kuartal di binti 24, pasobra ora bo ta mira si bo usa sifranan bieu, bo usa grafikonan bieu, e ta duna un impreshon, pero ora bo usa grafikonan aktual, bo ta weita ku e la baha, manera ku kolega Minister di Finansas tambe a indiká. Pues bo ta wak ku e debe ta bahando i pa binti 24 el a baha aun mas. I klaro ku e debe a subi durante di aña binti 20, binti 21, binti 22, pasobra ku e pandemia mundial di covid e tempu ei a pone ku nos mester a presta plaka i nos mester a yuda esnan ku a pèrdè trabou, si tur hende ta kòrda ku fase i despues komersiantenan tambe mester a haya ayudo pa nan no por bati bankarota. Pero, i ta asina kinan ku den e promé kuartal di binti 23 nos a risibí último fiansanan pa a paga e último fase i supsidio di salario, I despues nos ekonomia a bounce back i no tabatin mester di presta mas i bo ta mira ku e debe a baha. Pues e ta usa un grafiko bieu pa spanta bo, pero ku e grafikonan i informashonnan nobo, kual mi ta lamentá ku e ta manipulá ku informashon, pasobra e tin e informashon nobo tambe, bo ta weta ku e debe ta baha. I mi ta ripití, Aruba tin dos aña sin presta un depchi i esei Pagando debe bek ta pone ku e debe ta baha. Esaki ta maneho finansiero responsabel. E reunion di Parlamento di djamars tabata unu ku sigur a marka historia komo unu hopi kontroversial, ku tiramentu di palabra di un banda di sala pa otro i asta menasa. Lider di frakshon di Raiz, Misha Raymond, a duna su opinion riba e echo aki. E parlamentario a duna di konosé ku e reunion aki a kousa hopi konmoshon kuné. Sí, awe nos ta tin e reunion, manera nos ta bisa un openbare bijeenkomst. Esaki debí ku a kousa hopi komoshon na momento ku a ser konosí ku a invitá Minister President pa un openbare vergadering, lokual ta supuesto metemento den OM. Ya, kiko mi por bisa di e reunion di awe? E reunion a kuminsá kaba ku hopi punto di òrdu, ku kier kambia e reunion, ku kier hasiel un OV, kosnan ku no a bin dilanti desde e momento ku a kambia e OV pa un OB. Hopi politica ta worde haci awe tambe di tur banda. Nos por a tuma nota tambe cu Minister President a bin cu Minister Rocco Chong pa para banda di dje pa locual ta e carteranan ke ta carga. Mi mester bisa si, atrobe nos ta wak un nivel den Parlamento cu ta laga hopi di desea. Nos ta wak discursonan, debatenan ta worde hiba. No tin peso, nos no ta wak e kosnan ku ta bin dilanti ku ta garantisá òf ta garantisá pueblo, en ieder geval ku nos ta papiando di kontenido. Nos ta wak un miembro di oposishon, Gerlin Cruz ta lanta kana bai, nos ta wak un señora Marisol Tromp ta trese un mata riba mesa, nos ta wak e ministersnan di mep ta hasi komo si fuera no tin detenshon a kai pa un minister di nan òf ku no tin base pa a kita minister, eks minister Endy Croes. Minister, eks minister Endy Croes tabata tin metemento direkto ku un stichting. Nan ta keda tir'el riba un moshon ku a wòrdu ingetròk, un moshon ku no tabata riba mesa, esei no ta e moshon ku a wòrdu aprobá. Nos ta wak tambe na diferente momento parlamentarionan ta burla di otro, públiko presente ta burla tambe di parlamentarionan. Ta laga hopi di deseá pa loke ta pasando awe den sala. Den un entrevista anteriormente mi a bisa, Rais semper ta para den sala, ta sinta den sala ta skucha, ta wak kiko ta bin dilanti, anto a base di kiko ta bin dilanti nos ta tuma desishonnan. Esei ta eksaktamente lokual mi ta hasiendo awe. Mi ta skuchando, mi ta wak, mi ta lesando e dokumentonan, ku por sierto hopi di esnan ku a entregá e verzoek òf ku a petishoná e reunion no ta lesa e dokumentonan ku ta wòrdu tresí dilanti. Des e ta pone mi pensa na ki nivel nos ta awe anto kiko presis nos ta hasiendo awe den sala. E ta di lamentá. Ta tilda otro di ta trese show of hasi show. Ta puro show di tur banda mi ta wak awe den sala. Pa loke ta e tema di Eagle LNG, Raymond a indiká ku el a mira en bèrdat ku tin un dokumento ta bai rònt, pero no a haña chèns pa les'é kompletamente pa mira kiko e ta bisa. E sa sí ku e ta preokupante. Loke el a komprondé, Utilities Aruba no tabata envolví den e proseso aki òf no tabata bai di akuerdo kon e proseso a bai. Ma wak inderdaad ku tin un dokumento ta bai rònt, mi no a haña un chèns di les'el kompletamente, anto wak kiko e ta representá òf kiko e ta bisa. Mi sa sí ku e ta preokupante na momento di lokual mi a komprondé ku Utilities Aruba no tabata involukrá den e proseso aki òf no tabata di akuerdo kon e proseso a bai. Mi ta kere di mas dokumentashon mester sali afó. Ora nos a haña e begroting pa bai hasi pregunta riba dje, begroting binti 25, mi a hasi pregunta na Minister Glenbert Croes òf eks Minister Glenbert Croes si tabata tin un momento ku lo a renegoshá e kontrakt di LNG mirando ku na Kòrsou Nan a pone un stop riba e contract pasobra di inflacion halto. Y esaki nan ta preguntanan cu mi no a haya contesta riba nan ainda. Dus pa locual ta LNG tin hopi cos ta andando, hopi cosnan ta biniendo afo, locual ta haci cu nos tin preocupacionnan grandi pero tambe mas pregunta riba con e proceso a bay. Y Minister President tambe a laga sa cu ya tin mas documentacion. E ta solamente convincente si cu mester bay warda e documentacion aki yega? Si tin mas documentacion, saque afo pa nos tur por wak. Na e momento cu tin duda riba con e proceso a bay, esey nos a indica tambe cuminsamento di ora nos a sinta como parlamentarionan. Si tin preocupacion, si tin un indicacion cu un proceso no a bay bon, saca e documentacion afo pa saca of pa kita tur duda anto. Y con a mira cu e comportacion di parti mep awe? Pasobra den sala nan a domina e simpatisantenan, pero tambe Mi por a mira ku e miembronan di frakshon mep mes tambe tabata un poko hastro awe. Bon ya, mi ta kere desde ku no a sostené Edgard Vrolijk komo presidente, i esei ta un kos ku ta wòrdu tirá dilanti kada ratu, ku no ta tin base pa esaki. Mi mester kòrda si ku nos no por a sostené Edgard Vrolijk komo presidente pasobra el a aktua den kontra di nos konstitushon. Nan ta tilde manera ta represaya òf ta revancha, tur lokual no ta e base pakiko nos no por a sostené mas. E ta simplemente bo tin un funcion y bo tin cu bay den concordancia, bo tin cu bo tin cu respeta e leynan cu ta marka kon bo tin ku traha. I esaki ta lokual Edgar Vrolijk no por a hasi. Mi ta skucha tambe a baha Andy Cruz sin base. No, Andy Cruz ta tin metemento direkto ku un stichting. Esei ta basenan ku el a pèrdè konfiansa di nos pa por a sigui sostené. Pero bo mesa, mi ta sinta einan ta tira palabra, ta chèrchè. Mi ke men, mi a pasa den hopi kaba, dus mi por mi por wanta esaki tambe. KVK durante nan konferensia di prensa a duna di konosé ku nan lo bai organisá un debate pa dia dieskuater di novèmber i a invitá tur partido i nan lider pa partisipá. Semper KVK ta invitá e lider di lider polítiko. Esei tambe ta e kaso e biaha aki. Pero dor ku nos tin diferente òf dor ku nos ta haña hopi importante pa tin un debate ku ta hopi interaktivo i dinámiko, nos interno a diskutí kiko nos nos por hasi i nos a bisa ku durante un di e tandanan kada partido tin e opshon di trese un otro kandidato riba nan lista pa presentá su mes i presentá su vision etcetera. Pasobra nos tin diferente partidonan, por ehemplo Futuro, ei nos tin señora Gerlin, nos tin tambe minister Wever, pero nos tin otro partidonan na unda Aquanet Gun tambe ta den parlamento i mi ta mi por imaginá ku tin diferente partido ku ta bisa esaki ta un opportunity pa trese nos Otro kandidatonan dilanti i esei a worde hasi kaba dor di Kamer na 2017, el a worde hasi tambe aña pasá dor di e otro debate ku tabata tin organisá dor di Millenniums. Señor Martin. Señor Van der Zee, tòg pa aklariá, ken ta bai e debate pa ABP oye? Cecilia òf Eman? Momento aki nan a konfirmá nan partisipashon pero nan no a indiká via email kende ta bai bin. Ken ta determiná ken ta partisipá? KVK òf ABP? Esun organisador ta ta pone e rules di mes i semper nos ta indiká e lidernan. Dus e lidernan ta ta Ki ta e invitá. definishon di un lider pa boso? Pasobra e reglanan no ta openbaar tampoco. Nunca e reglanan di KVK su debatenan tabata público. Well, esei, esei ta worde bepaald statutair y te cu, te cu awor señor Eman ta e, e lider. Tin partidonan awor ki a worde gehuur pa e temporada di eleccion. Sorry? Nan a worde gehuur. Por ehempel PPA. Nan no, nan no ta, nan no ta e lider di e partido actual. Mescos si Secretario UPP. General. Otto Joubert ta secretario general e Correcto. e no ta lider di e Por ehempel partido. si, si UPP lo bin debate, Giovanni Klem no tabata e lider, ta señor Boshi Wever, no ta Boshi Wever mester a participá den e debate ora? Kon boso ta midi e, kon boso ta midi e balanse aki? KVK no ta consecuente. Nos ta, nos ta, nos, nos ta check statutair kende ta e lider i esun Ken ei ta ta worde statutair e lider di PPA? Ken ta lider di PPA den kaso? Mi no tin e contesta. Ken ta statutair lider di UPP? Nos, nos ta bai, nos ta percura cu nos ta bai check di tur partido kende ta lider. Ah, awor bo ta bai check? Nos. Tin chance ainda pa cambia den esaki den statuut? Sorry? Tin chance esaki pa worde cambia ainda? Of den boso reglanan como KVK pa e debate próximo? No. Nos, nos ta stip, nos ta stipula caba cu e lider ta worde invita plus un otro candidato. Conseho di Minister nobo, esta com, lo por tuma nan asiento den poco menos di tres siman. Ya ku nan lo huramentá ofisialmente pa gobernador Ajamu Bali djamars 26 di novèmber na Sint Maarten. Formadó Prome Minister dòkter Luc Mercelina a anunsiá e fecha pa huramentashon durante Konseho di Minister djarason. Lo tin tres kara nobo den Konseho di Minister nobo. Pa Minister di Hustisia ta Natalie Tackling representando e partido sem. Pa Minister di Enseñansa, Cultura, Hubentud y Deporte y actual Parlamentario Melissa Gumbs representando e partido PFP. Y pa Minister di Salubridad Publico, Desaroyo Social y Labor ta e señor Richinel Brug representando e partido URSM. Biniendo bek como Minister ta Mercelina como Prome Minister y Minister di Asuntonan General. Grisha Heyliger Martin como Minister di Turismo, Asuntunan Ekonómiko, Transporte i Telekomunikashon, TEAT, Marinka Gumbs komo Minister di Finansas i Patrice Gumbs komo Minister di Vromi. Mercelina a bisa periodistanan ku el a risibí e rapòrt final di e Servisio di Siguridat djaluna último i a risibí e rapòrt final di Prokurador General siman pasá. I nos ta hasi pase pa nos informenan internashonal. For di Merka, nos tin ku Donald Trump tabata e promé eks-presidente ku a yega di wòrdu hañá kulpabel den un kaso penal i awor e tambe e promé kriminal kondená ku a yega di bira presidente. Dos di e kuater kasonan ta wòrdu bringá na nivel federal. Un ta sentra riba e susesonan rondó di e asalto di Kapitolio na yanüari 2021. E otro riba e retonan ilegal di dokumentonan klasifiká na su resort. E fiskal spesial den ámbos kaso ta Jack Smith. Dos siman pasá Trump a yam'ele mentalmente perturbá i a bisa ku Smith mester wòrdu deportá. Manusama duna di konosé ku una bes ku Trump ta presidente atrobe, e por instruí su prokurador general nobo pa kita e fiskal aki for di trabou i simplemente no nombra un nobo. Atrabes di siglonan semper tabata e kaso ku un presidente nunka lo a intervení ku investigashonnan inisiá pa e Ministerio di Hustisia, pero e norma konstitushonal ei tambe realmente a disparsé. E kriptomoneda Bitcoin a alkansá un rèkert nobo di mas ku 75 mil dòler. E preis den último simannan kaba a subi pa preparashonnan pa e elekshonnan merikano. Durante kampaña, Trump a primintí ku Bitcoin lo haña un lugá grandi si e wòrdu eligí. Ademas, Donald Trump a introdusí su propio proyekto ku kripto den kual e sèn ku wòrdu invertí por wòrdu fiá sin ku ta enbolbí banko. Kamala Harris tambe a ekspresá su mes un poko mas positivo tokante e kriptomoneda ku e presidente aktual Joe Biden. Sin embargo, e ta defendé regulashon i protekshon di merikanonan ku ta doño di kripto òf ta konsiderando pa hasié. E presidente di Merka, Joe Biden, ayera a elogiá Kamala Harris pa su integridat i balentia, despues di derota elektoral di visepresidente demokrat kontra di e awor mandatario elegí republikano Donald Trump. E loke ku Merka a mira ta e Kamala Harris ku mi konosé i ku mi ta atmirá profundamente. E ta un gran kompañera komo tambe un sirbidó públiko yen di integridat i balentia. Esaki, segun Biden, den un komunikado despues di diskurso di eks-kandidata. Kerido televidente i oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro e-news di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon, hasiendo invitashon na bo. Awenochi otro programa interesante spesial Mi Krusada den Historia. Di nos parti, nos ke deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan den otro e-news. Chao. Mi Krusada den Historia, djaweps 7 di novèmber pa 9 or di anochi. Un obra skibí pa Wilfrido Coffie. Eskritor Wilfrido Coffie ta konta den e programa speshal algun kontenido di su buki, inkluyendo diferente krusada ku el a eksperenshá durante di su bida. Djaweps 7 di novèmber 9 or di anochi na Energia TV.